Ал ниче баршалтырыңызды сәлем, сіздермен бірген Эндерсон, және сәрі бүгін біз сіздермен бірге мутант болып выживать етесінің боламыз. В общем, достар, бүгін біздерде мутантқа айналатын модым бар, и және сонымен қатар, достар, сол мод арқылы қазір біз сіздермен бірге мұнаяқты выживать етіп Майнкрафта. В общем, қызықты саяхатымызды бастайтын боламыз. В общем, ал, конечно, достар, айналмастан бұрын, әрине, сіздер лайкерыз басып кетіңіздер, және біздің арнаға бір келіп кетіңдер. Көп-көп рахмет, достар. Я мен қарап тұрмын, сен әлі лайк басқан сияқсың да. Егер сен әлі лайк баспасаң, онда давай тезірек басып кетсейші, бауырым, давай. Көп-көп рахмет саған. Басаң, или қызым, в общем, давай, күтем сенен. Давай, баш жібер, и давай кеттік, достар. Енді сіздер айтып тұрған шығарсыздар. Так, қайда кем мынаяқтарда? Эндерсон, сен че ты мынаяқтарда? Просто пока что Стив болып жүрсің ғой деп, өзің болып жүрсің ғой деп. Қайда сенің мутанттарың? Ал, в общем, достар, осылай. Егер де біз мына матырма бассақ, онда біздерде разны-разны мутанттар шығатын болады. Я көріп тұрғандарыңыздай, достар, бізде мынаяқтар олар өте көп. Және де, давай ең басымен біз миньон крипер болайық, достар. Аха, миньон крипер болам. Ойбай, бойым кішірейді. ХПм тек қана 2. И рекорд тұрғандарыңыздай, достар. Айбай, мен осындай көп кішкентай миньон крипермін. Так, мен жараламын ба? Жоқ, мен жараламайтын сияқтымын, походу, да? Чисто адамға келгенде ғана жаралатын сияқтымын вроде. Ну ладно, оның өзі нормально. Капец, достар, мынау мен выживать ету әрине маған қиын болуы мүмкін. Бірақ әдемі любой тесікке секіріп кете алады екен, соны байқадым айтпақшы. Сол бір жағы плюс екен. Давай кет деген. Мысалы соны тексеріп қарайықшы қазір. Так. Бір секунд. Так, секунду. Так, бір секунду. Қазір мен бір блоктың төменгі жағына кіріп қарайықшы, достар. И және сіздерге қазір айтатын боламын. Так, бір секунд. Аха. Аха. Так, мен қазір как қоян сияқтым. Я, шынымен де, мен бір блоктан өтіп кететін кем. Я. Смотрите, қараңдар. Опана, көріп тұрсыздар ма, достар? Спокойно, блоктың төменгі жағына өтіп кете алады екем, достар. Бұл өте керемет. В общем, ладно, давай кеттік, онда выживаниемізді бастап көрейік, онда. Ема, крипер болған соң, мен әрине, достар, екінші блоктың уровеніне көтерілетін болам. И және де айтпақшы, менің сөздік байлығыма, сөздік қорыма пока что мән бермей ақ қойыңыздар, өйткені таңертең болған соң, мен кейде енді сөйлегенде, білмеймін, миым андай, басым, қалай, қорытпай тұра ма сіздерді бірдеме, вообще, сол үшін де, достар, енді әрине ол көпшілік адамдарда болады, иә, сіздерде болатын бар, яғни андай таңертең тұрғанда шаршап тұрасыздар ма, в общем, бірақ енді сіздер үшін, достар, мен видео түсіріп тұрмын, сол үшін де, әрине, сол үшін де лайк басып кетіңдер. Ема, адам! Тогда хорошо, аяғым? Ема, очень мило, я шыны бейде. Так, ладно, кеттік онда, давай, бек кетіп, ерсек раса постайық. Мен жағдайып сосын, әр минут сайын, жалпы пайды қандеше минут болатыр. Скоро мен уже жалпы, так, мутант крипер айналам. Сосын айтпақшы маған тамақ керегет. Сол үшінде давай кеттік, қазы скоро мына инструменттер жасайым. И сонай мен уже әліп мутант крипер айналатын болам. Айтпақшы мен сияқты дем, но звуктар шығарватқан. Я, походу, мен сияқтым. Так, кеттім, нанды бодиді. Я мағаш балтамен. Так, қалып тұр ке, мен мұнаяқты жоқ, көрмейді да. Яқы жалай көр. Егер де маленький крипер киркам жүрсе, или топорым, вообще прикольно болып көрінетін еді. Давай кеттік, ал мутант крипер ода. Йо-майо, мынаған қараңыздар, достар. Йо-майо, бұның енді күй жоқ екен енді. Бірақ менің скорсым капец төмендеп кетті. Капец төмендеп кетті. Ема, и мобтарды мен спокойно ұрам, прикинь. Айбай, что за... Не өкпетті қасқа мынауың. Мәсіған. Так, кеттік, давай қой жейік. Қойдың етін. Өйткені менің ХПм төмендеп жатыр. Біз жайлы тамақ ішуіміз керек. Сіз және де, достар. Ема, просто қараңыз, мен ағаш давай деп алмаймын деймін дұрыс. Прикинь. Короче, қиын болып тұр ғой. Я айтпақшы, аздап еще тамағымды күркілдеп жатыр. Ема, короче, білмеймін, букет болып жатыр мынаяқтарда бізде. Ладно, окей, достар. Так. Ендігі, достар, біз мынаяқтарды енді өйстіп секіреміз. Так, өйстіп тоже секіре аламыз ба? Жоқ, секіре алмайды екенбіз. Бірақ, ема, мына криперді қараш, күйі жоқ. Жоқ, мынау мен ойнауға ыңғайсыз болатын болады. Явно железный бетон. Бірақ та енді бастараймыз оны ақ қарау. Енді кеттік киркамды алып, мен енді жайлап тасты дебот етейін енді. Так, бұл тастың енді, ойбай, мен мынаяққа. Салат екен ба? Салат екен. Бірақ та, достар, так. Опа, я это сладким. Во, все. Таз, да, выродить. Дико блок джина волдом. Так, давай кеттик, а леди, да, боти тики на таз старинг, да? Так. Давай. Во, все. Ой, бай, андези, да, боти панда. И еще барл, песок, парц, коп, то раскажется. Окей, цены кто-то стар. Так. Так, миссия ультраламба. Так, миссия ультраламба, иди. Так, кель. Ай, бай, ульмит, не ой, андермар. Эй! Жоқ, өлмейді екен. Так, ладно, окей.
Ладно, бол қоям ғой, өлтір мен ақ қойың жақсы, деп өлтіріп тұрған айдама. Ладно. Ладно, видосы мне ищут пока. Крипердинг роль держит. Основной кровожадный, основной золом, мутан. Крипердинг ворон держит. Солнечный мне бер, ну дрелам, на яхта, типа. Моптар, Майнкрафт, моптар, барлаган. Ман, вань, дома, вот, типа. Ладно, китик, давай, кирка, раз ап поставь. Все, был туртью, жинал, да. Так, жинап сада, халтаун. Ман, вообще не из по идее. Кинал, мауат. Вообще, ну, моптар, да, любой моптар, уйдхими, узмди моппо, золом моппо узм. Слушай, мама, вообще, кинал маловат, не изли, у него нигде. Так, кит, ты гал, выживать и дик, кирка расаем, газ, заттар, дверса, пастек, и женя хазер, без, сустар. Уже жаля басха мопка, не от мам. Так, катратерш, мы салага, магам, бер, любой босс, зомби, им босс, тисим, вики, сокуриш, хазер. Так, хазер, зрять перед мам. Так, примерно моптар, хайдам, нет, моптар, что-то курмиткин. Так, по идее, жрет моптар, что-то на эту жерметровой. Так, или бэр, минимум, аркватер, мы здесь, да. Мне это везде. Мухта-мухта супер кирпич жуется. Ой, бай, мне это мне хасан, да. Со товарищем другом мне это раз хасан. Так, крипер жарлама. Ой, бай! Ты чё, мать, есть отсан? Классно, ба? Мэ, сабр минус. Мэ. Все, болды. Капец. Тисо, ман, ё-моё. Так, давай, окей, он да, достар. Без интересы, был мутан крипер, енді мутан эндермен гайналай, достар. Все, кеты, мутан эндермен. Ай бой, хазер уз мутант эндермеген алтмовз. Йо-моё, мдан гарангзар. К сожалению, мне айна алмайм, да, но я ошу кэтм гэт пигеде, бир жана, да? Давай кеттик на скелет, на мен скелет пиген хрлэк. Так, хп ку балат кемз бзайт паша байхадым. Так, давай кеттик, уль. Так, уль. Ек урон аламыз, прикинь. Ема, бізге, біздің небіз вообще кубикенше, байхадым. Ема. Кетче, йо-моё. Ай бай, ема, достар. Короче, өлтірді. Базыр жоқ. Ладно, окей, мен қайтып тірілем, қазір жай де, қазір өзім заттарым алып кетем. Так, мен бұл зомбия бергізбейм деп, па? Давай кеттік хотя бы, онда эндерменге, эндермен ойналмадыққа, онда мутан скелет кәне, достар, әліп. Опана, мутан скелет бамыз қазір. Ой бай, ай, достар. Мә. Қай, заттарым қайда менім? Так, өртсем саған зомби. Просто эндермеми барго. Урунгай снарда барго. Ой, бай, гаска. Мутан скелет. Ай, бай, мутан скелет. Ультриптер, прикинь, достар. Кайс. Воу. Базарок, я на это растер. Мутан скелет, сен ультриптер. Кайс. Кайда мутан скелет? Капец, на дата кубка по гитре. Мне буну. Кайс. Кайда мутан скелет? Кайс. Эй, мутан скелет, кайда стен? Мутан скелет в том-то дело курбит, прикинь, достар. А, мутатурга, ема, поражняк. Все, все, касин, ультремс. Ема, прикинь, ек уронный ультрипцет, прикинь, был мене. А, на апался ультриптро, прикинь, сонда, базар жоқ, достар. Окей, ладно, да, мен. Снова голем был от мам, медсингин, бонча, достар, походу, ман. Босстар, да, харса сияқты. Ладно, окей, кет, на, ультрик. Прикинь, ма, вохтар, тимилат. Вохтар, тимилат, я, байхадам. Бол, бол моптинг бір плюсы сол. Ай бай, мен уже ерватыр, мен ерватыр, о жоқ. Еще на хп сө, на, куп урон бергізбейтін, прикинь. Байхан, ну куп урон бермейді вообще моптарға. Сол түшінде, короче, минус, я. Мә, саған, кайсы, өлтірген не ваткен? Мә, асқа, қаршық білет еще үстімнен. Жай делан кеттік, достар, басқасы, енді. Менді мутант зомби, ай бай, ну почти. Екі босс қалт, енді мутан зомбимен шайқасатын болады, және қазір заттарын көреміз. Ема, достар! Көрінеру, достар, екі қолдан кейін ұжынар өлет, прикинь. Ай, бай, қайс? Мә, саған. Мә. Жарыл. Ой, бай, қасқа. Деп жүр оны, примерно. Ай, бай! Өлдіріп сат, прикинь, уже болды, минус. Минус моб дейсің, ода. Так, окей, достар, давай хайт хрлайк, что на это. Так, мен эндермен хрлам мена. Мя, Все, болт, минус эндермен. Ема, прикинь, на хпсы. Ну хпс тизги тима не мне. Базар жоқ, достар, хп ла прям азба, бірдемео. Лау кеттік мұнда, спайдер пик бай онда, достар. Так, енді мен шошқа паук болам. Ой, бай, ай, қасқа бол не. Мя, саған, ем оны тиз өлтіреді, прикинь. Кайс, катаду унивиз домен.
Ема база жоқ достар мұныңды. Қайсы тады өтіреміз? Атратор, келші, келші, келші сен. Так, өл, давай, давай, өл, өл, өл. Өлмейді, бірке емнауын. Құтам түдел, өлмейді. Так. Бірін жәлі жәлі бөлеткен базар жоқ. Так, әй, сен бар ғой, кетші бар. Все, бол, минус бір. Так, но мен қайтайты өлтіру атыр. Ё-майо, әй, ладно, минус. Короче, окей, достар, бол барлы түсінікті, енді давай кеттік, бүрізімізге ұнайтын бірі болып кейш. Мысалы, мен мутант скелетон болым көліп тұрды, мутант скелетон болам, креатив бұл көшем. И және давай кеттік, заттарын көрейік ал, бол модтың. Мысалыға, но бізде Халк Хаммер дейді, яғни банадан бері Халк Хаммерім жүретін модты, но 9 урон береді біркен. Все, бол, сөйтіп, короче, біз ведьмін өлтіре аламыз. А мұна не, мутант скелетон армс дейді, бұл не? Походу, бұл біздері просто заттар сияқты да түсінген бойынша. Вроде бы еще вызнак лука во всех там мутант скелеты, уйткина, она, блин, кижок куп перцет кинды, но не? А, нахи. Понятно, достар, но типа химикат, да, и сит жар пойдет, короче. Крипер миньон трекер, но не. А, ну типа, крипер лирде, уйзни шахарат мернер сесть яхтка, если писем. Слойма? Кайс? Ладно, ведь сумбен был не екен. Эндер Сол. А, был вообще кушать на все. Казмин, мы с вами бурблок алулам. И все, алула, да, короче, бургер для ахтюрем. Вот, бояда без вас его нет, нет, если мне. Короче, капец, офигенная штука, не знаешь, Сол, в общем, сундай. Мэй, мэй, она и на латрба. Давай, кэтик зомби, мутан зомби, вайкш, мутан зомби. Так, сусанта не вар, бездим, нехтер, да. Крипер шарт, ты не вар. Ой, бай, ну типа, жарт, ты не да? Понятно, достар. Ема, кижокин, негізінде. В общем, солай. Жақсы, достар, егер сіздерге бұл видеоны сауында, әрине лайтырыңыз басып көрдіңіздер, және де біздің арнамыз тіркеліп көрдіңіздер, егер сіздер әлі тіркеліп болмасаңыздар, көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғаныңызға, ал енші сіздермен боламын. Сау болыңыздар. Бау!